bo mangkhor nukmo khe bo photo o nukmo joba wngpha atabai akhe joba ma bachoi ni mangkhor se akhe boroni bwsai ni bumung khe sormui harubendra riyang akhe bihi ni bumung khe bo sormui ti hosaboti riyang boroni twimo bwsai swkang twio aboni yogo khe bihi hosaboti riyang pho thwiwi no thaha akhe borokno mangkhor sahre kheno phoye tinglaio akhe bini bwsa kla khe joba hugra boroi khe cherai wngkhunui kwthang tongrio akhe o bwsa wngkhunui khe bo bini buphaiyung thwiwi thangnai ni buphaiyung sungbai pal no tongye twio o akhe borong para khe anando sagar para se akhe abo alada khe hakho nukmo khe bo thwinai ni bwchoi ni mangkhor bodikiye borokno sahre sahre khe suthai tham mangkhor sahre sahre khe tingyo bo video makhoi samo khe joto naiye siplaiye borokno uansukhlai tongnai ni bok panda o bo channel o ma dami se akhe joto no rok naiye tonglai di bini achaimo takhum khu bungso akhe bini hano phaiyung joto no beraye borang khuroknoi thwiwi thangha bodikiye bwsamtwi rok kwthango sunarwi khiye tini mamphani yogo o ma tongpaio khe tini chum nusu wngye borok rok ksing maya wnglaye joto tonglainai joto no koma kwchai phio maming khe chini rangma rok le moha pho khe larwkmai naikrwi ishwar ni chungmo wngmang bo ye tini boroni byaram rok kwbangma hospital ro thangye bwsai ataru joba wngpha kwbangma hospital ro pho thangye no hospital thangye byaram pho hampanda maiya khiye bungpur thimbino yok kokye kwbang bal ekhos ni bihi phono thwiwi thaha bodi kheno chini achaimo takhum khu joto yok beraye khwinangye chung joto no yok bera thangpaiha arimi borokni bok panda o phola o ishwar bai khwrungye tongtho borokni thwiwi thangnai ni nukhung nukrok rok phono khakchangma maiye joto khushi rungo khe uansukye tongma wngkhaja lakhiye ma tongnaima khe borok bera khwinang thaha arimi joto nai tonglai di bwskang ni video ma laiphinai khakchang.